Murungamiri wa kigina kia thirikari niwe Agnes Odhiambo netite nindi gikaro gatiati ka ngavana wa kaunti ya Meru na mbunge ya kaunti ntuku ya Jumaa, ii tariki 4 cia mweri yo muciini munene yo Nairobi, ni kuumania na barua irethirite akiwata kuuma kiri bo bakenda mataro iguru ria thina irethirite nindi irio ya mbecha cia mutura kana one fund.